Иккӗрен пӗрре пулӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумне политехника техникумӗпе пӗрлештерес. Ҫак ҫӗнӗлӗх администраципе управлени штатне чакарса укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курма республика экономикишӗн кирлӗ кадрсем хатӗрлеме май памалла. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Алексей Лукшин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак улшӑну Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗн администраципе управлени штатне 15 ҫын чухлӗ чакарӗ. Вӗсем пурте пӗрлештерекен вӗрентӳ заведенине урӑх ӗҫ вырӑнне вырнаҫма пултарӗҫ. Техникумри преподавательсен тата ӑстасен йышӗ упранса юлӗ. Пӗрлештерӳ тапхӑрӗн ӗҫне ҫулталӑк вӗҫӗччен пурнӑҫлӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх студентсен професси пӗлӗвӗн шайӗпе пахалӑхне ӳстерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗнче республика экономикишӗн кирлӗ кадрсене хатӗрлес специализаци пур тата ҫамрӑксене Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗн вӗрентӳпе лабораторин ҫӗнетнӗ базинче тарӑнрах пӗлӳ парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Итяков, Бахтияр Велиев.